reflesaun kona-ba fitar, fitar ka marka. Ita-boot sira haree katak wainhira Jesus mate iha krús, nia moris hi'as, maibé fitar sei iha. I ha'u halo reflesaun, fitar sira-ne'e signifika saida. Ita-boot sira katak wainhira Jesus mate no moris hi'as, nia aprezenta an ba dixípulu sira balu. Depois mós nia aprezenta an ba kristaun sira balu. No iha ema ruma ou iha ema ida ne'ebé Bíblia temi naran katak wainhira nia rona kona-ba Jesus ne'ebé moris hi'as, nia ko'alia kedas, nia dehan: "Ha'u dúvidas. Ha'u la fiar. Hodi ha'u fiar, ha'u tenke kaer, ha'u tenke kona fitar sira-ne'e." I ha'u halo reflesaun, tanbasá fitar sira-ne'e hela? Tanbasá Jesus wainhira nia moris hi'as, nia la mai hanesan ho isin-lolon foun ne'ebé fitar la iha, ne'ebé markas la iha? Tanbasá Jesus husik fitar sira-ne'e? Entaun, ita sei halo reflesaun kona-ba fitar sira ne'ebé, ou markas sira ne'ebé iha Jesus. Ita mós sei halo reflesaun kona-ba fitar sira, ou markas sira ne'ebé ema hotu-hotu iha. Mezmu ke balu sei hakfodak, maibé ha'u sei esplika ba ita-boot sira katak ita-boot sira mós iha fitar sira balu ka markas balu. Maibé molok mak ita ler Na'i Maromak ninia liafuan iha João kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 29. Ha'u konvida igreja hodi lee hamutuk ho ha'u. Versíkulu 19. Iha domingu kalan, Jesus nia dixípulu sira halibur hamutuk. Sira xave odamatan metin, tanba ta'uk na'i-ulun judeu sira. Derrepente de'it, Jesus mai hamriik iha sira-nia klaran, hodi kumprimenta sira no dehan: "Maromak fó pás ba imi." Ko'alia tiha nune'e, Jesus mós hatudu ninia liman kanek ho sorin kanek ba sira. Wainhira sira haree nia, depois Jesus hatete ba sira dala ida tan: "Maromak fó pás ba imi. Hanesan ha'u-nia Aman haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá." Depois nia huu nia iis ba sira hodi dehan: "Simu bá Espíritu Santu. Se imi fó perdaun ba ema ruma nia sala, Maromak mós fó perdaun ba nia. Se imi la fó perdaun ba nia sala, Maromak mós la fó perdaun ba nia." Versíkulu 24. Husi Jesus ninia eskolante ou dixípulu na'in 12, iha ida naran Tomé, baibain ema bolu Kaduak. Wainhira Jesus hatudu an ba nia eskolante sira, Tomé ne'e la iha. Nune'e eskolante sira seluk, ka dixípulu sira seluk dehan ba nia: "Ami haree ona ita-nia Na'i." Maibé Tomé hatete ba sira: "Ha'u haree lai pregu-fatin iha nia liman, hodi hatama ha'u-nia liman fuan bá. I ha'u hatama lai ha'u-nia liman ba iha nia sorin kanek ne'e, hafoin maka ha'u fiar. Depois tuirmai iha versíkulu 26. Liuliu iha semana ida, Jesus ninia dixípulu, eskolante sira halibur malu fali iha uma. Tomé mós iha ne'ebá. Odamatan xave metin hotu. Maibé Jesus mai hamriik iha sira-nia klaran, hodi kumprimenta sira dehan: Maromak fó pás ba imi. Depois Jesus hatete ba Tomé: Haree ha'u-nia liman, hatama ó-nia liman-fuan bá, lolo ó-nia liman mai, hodi hatama iha ha'u-nia sorin. Tuirmai irmaun sira atu besik remata versíkulu 28. Tomé dehan ba Jesus: Ha'u-nia Na'i, ha'u-nia Maromak. Depois Jesus hatete ba Tomé: Ó fiar, tanba ó haree tiha ona ha'u. Maibé ema ne'ebé fiar, maski nia la haree ha'u, nia hetan bensaun boot liután. Entaun, wainhira irmaun doben sira, ita halo reflesaun kona-ba Jesus ninia fitar sira, fitars ou markas ou kanek ne'ebé iha Jesus ninia liman, iha Jesus ninia ain, no mós iha Jesus ninia sorin, fitar sira-ne'e la'ós mosu tanba ema uza pregu, ka ema uza marreta, ka tanba ema obriga Jesus lori krús. Marka sira-ne'e, kanek sira-ne'e, mosu iha Jesus ninia isin-lolon, tanba ha'u-nia, tanba ita-nia sala. Tanba ita-nia pekadu. I ha'u halo reflesaun, wainhira ita haree katak Jesus manán sala, ou Jesus manán pekadu, Jesus aprezenta an ba dixípulu sira, i iha ne'ebá iha ema ida naran Tomé, ne'ebé nia dehan: Ha'u la fiar katak ita-nia Na'i moris hi'as ona. Hodi ha'u fiar, ha'u tenke haree. Nu'udar ema, ha'u la'ós kritika Tomé ninia atitude. Tanba dala barak ita atu fiar buat ruma, ita hakarak kaer, ou ita hakarak haree uluk. Tomé nia dehan, ha'u tenke kaer. Ha'u tenke hatama ha'u-nia liman-fuan sira iha Jesus ninia liman, hodi ha'u haree katak nia duni. Jesus aprezenta an ba dixípulu sira, Jesus aprezenta an ba kristaun sira, odamatan taka hela, i Jesus mosu mai. Wainhira Jesus mosu, dixípulu sira ho lubun boot, sira hotu hakfodak, tanba uma boot. Iha ne'ebá, taka hela, metin hela. Jesus aprezenta an dala ida tan, maibé Tomé agora iha ne'ebá. Ida-ne'e hatudu, irmaun doben sira, katak Jesus, wainhira nia moris hi'as, nia la hasai ninia kanek sira, tanba nia hakarak hatudu evidénsias ba ema katak nia duni ita-nia Salvadór. Wainhira ita haree katak Jesus aprezenta mós ninia ain sira ne'ebé iha kanek iha Lucas kapítulu 24, versíkulu 39 ba oin. Jesus hatudu ba sira haree to'ok, i sira hotu hakfodak. Kanek ne'ebé iha Jesus. Jesus halo buat hotu-hotu. Maibé nia lakohi hasai kanek sira ne'ebé iha ninia liman sira, ninia ain sira, ninia sorin mós. Kanek sira-ne'e hodi hatudu ba iha ita reflesaun balu, i ha'u hakarak konvida kristaun sira hodi ita komprende kona-ba ida-ne'e, tanbasá Jesus la hasai kanek sira ne'ebé iha ninia isin-lolon. Wainhira ita halo reflesaun ba ida-ne'e, ita ko'alia kona-ba pasadu, prezente i futuru. Kada fitar ko'alia kona-ba istória ida. Fitar ne'ebé iha Jesus ninia isin-lolon, ninia ain, ninia liman, ninia sorin, hatudu signifikadu ruma ba ita. Pasadu ida ne'ebé halo sakrifísiu hodi hamoos, hodi kasu ha'u-nia sala. Fitar sira-ne'e Jesus la hasai, hodi ha'u lembra Jesus ninia sakrifísiu. Fitar sira-ne'e mós ko'alia kona-ba prezente. Hodi ita lembra Jesus ninia memória. Katak nia sei iha. Katak nia sei moris. Katak ninia sakrifísiu sei vale, sei folin aas. Jesus, nia la hasai fitar sira-ne'e iha ninia isin-lolon, hodi ha'u no ita-boot sira bele lembra Jesus ninia sakrifísiu ba ita. Futuru. Wainhira ita ko'alia kona-ba futuru, ita lembra ko'alia kona-ba esperansa. Se ita haree iha Bíblia tomak, só ema ida de'it maka manán mate. Só iha ema ida maka hanesan sai manán-na'in ba mate no mós pekadu. Entaun, wainhira Jesus mai iha mundu ne'e, mate, moris hi'as, maibé la hasai fitar sira iha ninia isin-lolon, hodi hatudu ba ita, hodi fó ba ita esperansa katak loron ida, ita sei hamutuk ho Jesus iha lalehan. Amen. Irmãos, i ha'u la'ós hakarak sai hanesan Tomé, maibé wainhira ha'u to'o iha lalehan, ha'u mós hakarak haree fitar sira-ne'e. Ha'u hakarak bá to'o iha ne'ebá i hodi dehan, ai, obrigadu barak, Na'i. Entaun, ba ita-boot ninia sakrifísiu iha krús ne'e ha'u hetan direitu hodi mai hela iha lalehan tinan ba tinan. Amen. Wainhira ita ko'alia kona-ba fitar sira-ne'e, kada fitar ko'alia kona-ba istória. Kada fitar Jesus Kristu ninian ko'alia kona-ba istória. Fitar sira ne'ebé iha Jesus hatudu ou iha signifikadu katak Jesus manán mate. Hatudu katak Jesus halo sakrifísiu. Hatudu katak Jesus manán. Entaun, ita-nia Jesus la'ós ema ne'ebé baibain. Ita-nia Jesus la'ós Maromak ne'ebé baibain. Ita-nia Jesus ema rede nia iha krús, ema prega nia iha krús, ema hakanek nia iha ninia sorin, maibé nia moris hi'as, aleluias, hatudu pasadu, prezente no futuru. Tanba Jesus ninia sakrifísiu, ita mós bele moris hi'as ho Jesus. Aleluias. Fitar sira-ne'e, irmaun sira, wainhira ita halo reflesaun. Ha'u, horibainhira ha'u estuda, irmaun sira haree, sira tau koroas ai-tarak nian iha Jesus ninia ulun, ai-tarak boboot hanesan ne'e, irmaun sira. Kuaze 20 sentímetru ne'ebé tama. Pregu sira boboot ne'ebé sira uza pregu boot sira. La'ós pregu ki'ikoan. I wainhira sira prega, ou wainhira sira rede Jesus iha krús, sira mós kesi Jesus ninia liman tanba selae pregu bele naklees. Isin, fitar sei iha. I wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, ha'u mós lembra, kada ema ida mós iha fitar. Kada ema ida mós iha fitar, ka iha markas. I ha'u hakarak ko'alia uitoan lalais de'it. Maibé ko'alia kona-ba fitar sira ou markas fíziku. Fíziku katak hirak ne'e maka kanek sira ne'ebé estraga ita-nia identidade ou integridade kulit nian. Hanesan kanek sira-ne'e ou fitar ne'ebé mosu iha ita raan sai. I wainhira raan sai prodús moras. Balu iha kanek ou iha fitar iha ita-nia isin-lolon. Ezemplu ida. Ha'u ko'alia ho respeitu. Maibé feto sira wainhira partus. Feto sira wainhira sira halo partus la'ós partus ne'ebé ke normál. Presiza halo operasi. I halo operasi, maibé irmaun sira, mosu fitar, mosu markas. I wainhira nia haree ba ninia isin-lolon, nia lembra fitar ida-ne'e katak ninia oan sai husi nia. Balu iha fitar kona-ba monu motór, asidente ruma, ou buat ruma ne'ebé violénsia ruma, maibé fitar sira-ne'e mosu moras. Moras, i to'o loron ohin fitar sira-ne'e akompaña ema. Lembra? Fitar mosu pasadu, prezente i futuru. Fitar ne'ebé mosu iha ita-nia, ne'ebé iha ita, com certeza ita dehan: Maromak, wainhira ha'u mate, ha'u sei simu isin-lolon foun. I balu la konsege rekupera an kona-ba fitar sira-ne'e. Balu sente moras to'o mate ho fitar ka marka sira-ne'e. Balu fitar sira-ne'e sai maran. Wainhira haree ladún sente moras, maibé lembra. Markas ou fitar ne'ebé iha ita-nia isin-lolon, ita haree, dala ruma ita hanesan haluha. Maibé wainhira ita haree ba fitar, ou wainhira ita hateke ba markas ne'ebá, ita lembra. Maibé irmaun doben sira, wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba fitar sira seluk ou marka sira seluk, ha'u lembra, iha mundu modernu ida-ne'e, iha ema barak ne'ebé afetadu maka'as liu. Tanba teknolojia, tanba internet, tanba iha mídia sosiais barak loos. Maibé ema barak afetadu ba fitar emosionál. Irmaun doben sira, ita haree ema barak sira, sira buka psikólogu sira, sira buka doutór sira, iha ema barak fraku mentál. Iha ema barak hanesan fraku emosionál. Fitar emosionál sira maka marka invizivel. Fitar sira-ne'e mosu i prodús impaktu ne'ebé boot tebetebes ba ita-nia saúde mentál. Irmãos, ne'e la'ós fasil. Karik iha ema ruma iha ita-nia sorin-sorin ne'ebé iha fitar emosionál. Fitar kura ou fitar fíziku, ita bele bá doutór, doutór sei fó ai-moruk, hetan kura. Maibé wainhira ita estuda kona-ba fitar ou marka emosionál, oinsá ita identifika? Oinsá bele halo raiu-X hodi haree ita-nia moras maka ne'e? Susar tebetebes. Dala ruma fitar sira-ne'e prodús tanba ema nia atitude kontra ita. Rejeisaun, abandonu, Ema hatún ita. Ema diskrimina ita. Traisaun. Injustisa. No sira seluk tan. Buat sira-ne'e prodús iha ita fitar ne'ebé halo ita sente hanesan moras. Maibé oinsá atu hetan kura? Oinsá ita hetan tratamentu se buat ne'e iha ita-nia emosionál? Dala ruma ema fó sai liafuan ruma ne'ebé hanesan kro'at, prodús otomatis iha ita kanek ruma. Prodús otomátiku iha ita. Wainhira ita rona liafuan ruma ne'ebé hanesan moruk, la midar, la furak. Se ita la iha kuidadu, liafuan ne'ebé ema hato'o ka fó sai, mai hanesan ho venenu. Provérbios, Amsal 4:23. Maromak nia liafuan orienta ita, hodi ita hati-hati, hodi ita tau matan, hodi ita jaga maka ita-nia fuan. Irmaun, se ita la jaga, se ita la tau matan, se ita la hadook an, se ita la evita, se ita la duni sai, saida, liafuan sira-ne'e sei prodús iha ita fitar, ou sei prodús iha ita-nia klamar sira kanek sira. I iha ema barak moras emosionál. Ema emosi lalais. Tanba sofre. Tanba enfrenta rejeisaun. Tanba família rejeita. Tanba família abandona. Tanba família hatún. Tanba ema ruma diskrimina. Tanba ema la justu. Tanba ema la tau matan. Inan-aman sira ne'ebé iha oan barak, sira dehan, ha'u gosta liu ida-ne'e, sira seluk ladún matenek. Sira seluk sente diskriminasaun. Mosu kanek. I sira sai tinan ba tinan ba tinan, sira nunka haluha buat ne'ebé sira enfrenta ou sira hasoru. Irmaun sira komprende ha'u, dehan amen. Irmãos, fitar sira-ne'e ita presiza identifika. Dala ruma ha'u bele haree ba ita-boot sira, ita-boot sira bele hamnasa. Maibé oinsá ita-nia emosi, ita-nia emosaun? Oinsá ita-nia emosaun, dala ruma mós feen lai. Lai hato'o liafuan ruma, ou fó sai liafuan ruma ne'ebé ke todan liu ba feen. Ou feen hato'o liafuan ruma ne'ebé ke todan liu ba lai. Irmãos, mane dala ruma bele haluha lalais. Maibé feto lae. Haree ba ó-nia feen ne'ebé tuur iha ó-nia sorin. Hateke ba nia, se ó kaben-na'in. Se nia ladún hamnasa, deskonfia. Dala ruma feto sira, sira lembra buat ne'ebé ita ko'alia tinan rua, tinan tolu, tinan haat liubá. Ba ita-boot ne'ebé ke iha pai, iha mãe. Ne'ebé liafuan ruma ke ne'ebé ita-boot nia pai, ita-nia mãe hato'o ba ita. I tama tinan, sai tinan, ita sei lembra. Oan sira ne'ebé fó sai liafuan ruma ne'ebé todan liu ba inan-aman sira. I ita to'o agora seidauk trata ida-ne'e. Seidauk hetan kura ida-ne'e. Ne'e fitar. Jesus mai moris hi'as, hatudu ninia liman sira, hatudu ninia kanek iha nia sorin loos, hatudu ninia ain sira ne'ebé kanek, maibé Jesus iha objetivu. Jesus nia objetivu hodi hatudu ba povu tomak katak Jesus nia sakrifísiu, nia mak halo. Jesus hatudu ba dixípulu sira. Ita haree, Jesus nia dixípulu rasik nia dehan, ha'u tenke haree, ha'u tenke kai, ha'u tenke kona. Jesus hatene kona-ba loron futuru. Maibé tanbasá ita sei rai hela fitar sira iha ita-nia moris. Ita mós ko'alia kona-ba fitar sira espirituál. Irmãos, ha'u bele esplika ba kristaun sira. Ha'u ko'alia ona kona-ba fitar ka marka sira iha parte fíziku, iha parte emosionál, no iha parte espirituál. Iha parte fíziku, ita bele bá igreja, ita bele bá ospitál, ita bele hasoru doutór sira. Maibé iha parte emosionál no espirituál, oinsá mak identifika moras sira-ne'e? Oinsá mak ita bele hatene? Irmaun doben sira, i agora iha tempu ikus, kristaun sira, sira-nia fiar barak liu sei malirin, ou komesa malirin. Balu ladún semangat atu bá igreja. Balu semangat atu bá festa. Balu semangat atu bá taru, halai taru. Balu semangat hodi nonton, hodi haree telefone, maibé hodi hahi'i Maromak la iha. I buat sira-ne'e se ita la kuidadu, bele estraga ita-nia moris. Wainhira ita ko'alia kona-ba fitar ka moras ou kanek espirituál. Fitar sira, klamar no fuan nia todan liu duké kanek isin nian. Ema vulneravel, ema la fó perdaun ou lakohi fó perdaun, ema lakon semangat, ema la dezeju hodi moris. Iha ita-nia tempu agora iha ema barak ne'ebé la iha dezeju atu moris. Tanba buat ne'ebé sira halo la jadi. Projetus ne'ebé sira kria, sira mós halo orasaun i la jadi. La sai susesu. I sira komesa tau todan ba Maromak. Tanbasá Maromak? Ha'u bá igreja, ha'u fó dízimu, ha'u fó oferta, ha'u ema, ha'u haka'as an hodi sai loos, hodi sai di'ak, maibé nunka hetan susesu. Entaun, ema komesa kria hanesan xateia Maromak. I wainhira hanesan ne'e ema komesa iha fitar. Ema husu ba Maromak, Maromak kura, Maromak kura, Maromak kura. I Maromak lakohi kura. Ita husu Maromak salva, salva, salva. Ita haree Maromak lakohi halo milagre. Ita husu tanbasá. Ema komesa iha fitar. Ema komesa iha problema. Ema komesa dezespera an. Wainhira sira enfrenta problema iha uma laran, wainhira sira enfrenta problema nu'udar feen-la'en, nu'udar namora, sira-nia emosi, sira-nia sentimentu, ne'e agora sira sente todan loos, sira sente katak sira-nia moris valór la iha. Valór la iha. I wainhira ema enfrenta hanesan ne'e, oinsá ita bele ajuda? Karik ita-boot iha igreja enfrenta fitar sira-ne'e. Fitar iha ita-nia isin-lolon. Fitar iha ita-nia emosi. Ou fitar ne'ebé iha ita-nia parte espirituál. Parte fíziku ita bele bá doutór sira. Maibé parte ida-ne'e, parte espirituál, parte emosionál. Hodi ita hetan kura. Hodi ita hetan kura, ita presiza halo buat ida. Ita bele bá doutór sira, ita bele bá halo saida de'it. Ita presiza lori sentimentu sira-ne'e, lori ba Na'i. Maibé wainhira ita atu lori ba Na'i, irmaun doben sira. Ah, pastór, Maromak hatene ona. Maromak koñese ha'u-nia fuan. Maromak hatene ha'u-nia hanoin. Maromak hatene ha'u-nia dezeju. Sin. Tanba ida-ne'e maka ita presiza iha tempu ho Nia. Ha'u sempre fó orientasaun. Wainhira kristaun sira enfrenta dezafius ne'ebé boboot, se karik sira la iha fatin ida hodi halo orasaun, ha'u sempre fó sujestaun, buka fatin ida ne'ebé ita mesak de'it. I muta sai. Ko'alia. Se sente vontade atu tanis, labele tahan, tanis, ita presiza hasai sentimentu sira-ne'e. Tanba wainhira ita hasai sentimentu sira-ne'e, ne'e prosesu kura. Ita, wainhira akontese buat ruma ita labele hanesan tahan de'it, ita presiza hasai. Ne'e prosesu tratamentu kura. Hodi ita hetan kura iha ita-nia parte emosionál. Ita presiza fó perdaun. Ita presiza hasai ida-ne'e. Se lae, susar hodi hetan kura. Ita presiza loke ita-nia fuan dehan: Na'i, ha'u-nia situasaun hanesan ne'e. Na'i, ha'u-nia problema hanesan ne'e. Ha'u-nia difikuldades hanesan ne'e. Na'i, por favór, mai kura ha'u. Mai kura ha'u. Hodi ha'u remata, irmaun sira. Fitar sira, marka sira, emosionál ou espirituál, só bele hetan kura wainhira ita loke ita-nia fuan no fó perdaun. Perdaun, ha'u prega ona kona-ba perdaun. Wainhira ita fó perdaun, la hatudu katak ita haluha. Wainhira ita fó perdaun, hatudu katak ita hakarak hetan kura no fó kura. Ita sei lembra, maibé la moras ona ba ita. Ita la sente moras ona. Dala hira mak ha'u halo ha'u-nia feen xateadu, hirus ha'u. Dala hira maka ema ruma halo xateadu ha'u, hirus. I ha'u tenke aprende fó kura, katak fó perdaun, katak ha'u tenke aprende hodi moris. Moris ne'ebé loos. Halo periksa iha ita-nia moris. Fitar saida ne'ebé iha. Karik ita iha ona fitar iha isin-lolon, ita lembra de'it. Fitar sira emosionál ne'ebé iha ita-nia moris, hetan kura. Tanba se ita rai de'it, rai de'it, ita manán saida, irmaun sira? Ita hetan susesu saida? Se ita rai, rai de'it, rai de'it, oinsá maka ita sei avansa? Oinsá maka Maromak trata ita? Iha ema ida ne'ebé enfrenta problema, ema ruma halo ninia fuan kanek loos. Kona ninia emosi. I ema ida-ne'e, irmaun sira, nia bá igreja, nia bá igreja. Nia hahi'i Maromak, nia adora Maromak. Maibé derrepente nia rona Maromak nia liafuan diferente. Nia loke ninia fuan. I Maromak uza ninia atan i konvida ema ne'e hodi sai altár. I ema ida-ne'e haree ba pastór, i pastór husu: Ó iha fitar ruma iha ó-nia emosi maka ó seidauk trata? I nia komesa tanis. I nia komesa tanis i pastór dehan: Keta tanis. Hodi ó hetan kura, ó presiza trata ida-ne'e. I pastór husu to'o nia dehan: Iha ema ida ne'ebé ke ha'u odi. Ha'u lakohi besik nia. Ha'u odi ema ida-ne'e. Ha'u-nia vontade hodi oho ema ne'e. Maibé nia bá igreja. I pastór dehan: Se ó hakarak hetan kura, ó tenke fó perdaun. Pastór husu dala ida, nia dehan ha'u la fó. Pastór husu dala rua, nia dehan ha'u la fó. Pastór husu dala tolu, ha'u lakohi fó. Tanba fuan toos. Fitar ne'ebé iha nia sei moras todan. Sei moras maka'as, maibé nia hatudu ba ema sira katak nia di'ak. Lembra, irmaun sira, hodi ita hetan kura, ita presiza entrega, aprezenta ba Na'i. Wainhira ita moras isin nia, fíziku, ita bá hasoru doutór, doutór husu biin, maun, moras saida, ita sei ko'alia ba doutór. Maibé wainhira ita moras emosionál, ou ita moras espirituál, ita mós presiza hasoru doutór Jesus. Ita presiza hasoru Jesus, no ko'alia ba nia, tanba se ita la ko'alia, oinsá maka ema sei identifika ita-nia moras? Oinsá maka ita sei hetan kura? Se ita hirus ema ruma, se ita odi ema ruma, se ita laran moras ema ruma, se ita la hadomi ema ruma, buka hetan kura hodi Jesus nia naran. Hodi wainhira ó identifika ba fitar sira-ne'e, la moras ona. Maibé balu lae. Fitar sei loke hela. Sei moras. Mai ita hakru'uk, irmaun sira. Mai ita hakru'uk. Ha'u lakohi prega tan. Ha'u só husu ba ita-boot hodi halo periksa iha ita-nia moris. Fitar ne'ebé iha halo ita sente moras ka lae? Lae, pastór, ha'u la sente moras ida. Maibé se karik iha fitar ida, ka marka ida, emosionál ou espirituál, ne'ebé ita sente moras, ita bele hetan kura. Jesus nia hatudu ninia fitar sira ba dixípulu sira, hodi fó esperansa mai ita iha loron aban, iha loron futuru. Tomé dehan: Señór, ha'u tenke kaer. Maibé ó-nia fitar, ó-nia kanek sira oinsá? Ó rai ida-ne'e iha ó-nia fuan, iha ó-nia hanoin, tanba saida? Tanba saida? Tanba saida? Haree lai. Dehan: Na'i, fitar ne'ebé ha'u iha maka ne'e. Ne'ebé halo ha'u sente moras. Ne'ebé halo ha'u sente todan. Fitar maka ne'e: ódiu, laran moras, hirus. Dehan: Señór, kura ha'u, Señór. Dehan: Jesus, halo milagre ha'u-nia moris. Hatudu ó-nia milagre agora ha'u-nia moris. Ha'u lakohi, Señór, iha fitar ne'ebé loke hela. Ha'u hakarak hetan kura agora hodi Jesus nia naran. Ha'u hakarak hetan milagre agora, Señór, hodi Jesus nia naran.